CDF Tonzang cinapi in ah Tonzang bup huam lo banah aman a ngah nading om lo ci, ei Zote a hi in ah ei Zote hong kisimmawh hi hong cih ziau tak ciang no Zote in pen ZRA laite ei simmawh na ci ziau ei ve maw. Bang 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 leh Tonzang cih khawng a no Zo teng bekin na neih sawm mawk uh leh a dang teng seh sum zaw seh nih pen a Zomi pom teng hi ven. Thantlang zong la zo lo, Hakha zong la zo lo, lakzawh khat zong nei lo. Ahi hanga Tonzang ah galkap om kiause ahih cianga tua paulap a a sim nop uh pen Tonzang galkap hi lo e, Tonzang galkap pen tam lo e, gentak lo e. Ahi amau sim nop pen Zomite in ah thau tawi lo ding hi phot ai ve. A lutna ciangciang uh bang hi. Thau tengteng, inn tengteng leuleu. Zomite limlim ahih leh dan pia, sum tampipi tak kipiasak. KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni May kha 29 ni in ah Zogam sung thuthang pawlkhat le a diakdiak video i etsuk khop ding ahih leh Pu KS Cin Tung panin ah CDF Tonzang CDF Thahdote i gamtat zia tawh kisai ama i muhzia a genna tawmkhat ensuk ni la, tua khit tak ciangin ah Pu Suan Kim in ah CNF te kihuh nading US a om maw, CBC, Cina Tuiphum kipawlna pawlpi bekbek a zaval sim kum nih sungin ah sum a don uh US dollar teng 100 le teng 20 bang pen a tamzaw a tun a banna kithei lo ahih manin ah hih tawh kisai in ah Pu Suan Kim in ah ama i theihna tantan cin maw, hih CNF supporter te tung panin ah ama i muhzia a gennate zong a ngaisuk ning la. A masa in ah thuthang nih le thum gen phot ding hi hang. Tamu lama Pyusawhti te in ah mipite tungah kimuhkhopna nei in ah amau inn ah a ciahkik nadingin ah zolna nei hi ci hi. A paisa May kha 25 ni Nipi ni in ah Tamu myo sunga maw, Chaungnatci veng sunga Pyusawhti makai ahi Panci Chiammi khutnuai-a Pyusawhti Tan Nai in ah pen Chaungnatci mipite tungah kaihkhopna nei in ah thu genna a nei ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat i genna pen hih bangin ah mipi kaihkhopna a hang ahih leh pen veng sung panin ah a taikhia mipite pen a ciahkik nadingin ah a ngen ahi hi ci hi. Kido kikapna om lo ahih manin ah no i inn tekah ciahkik un. Bang lo khat in ah damlohna ngaplohna om hi leh pen a hun zui in ah nitak ahi zongin ah pen pai theih nadingin ah phone zong kisam thei ding hi. Tua ahih manin ah na inn tek uah hong ciahkik un ci-in ah genna zolna nei hi ci hi. SAC te in ah pen a Kawlgam bup khempeuh ah kum bei khit pawl in ah pen kiteelna neih dingin ah a hanciam mahmah ahi hi. Hih tawh kisai in ah kiteelna nuamtakin ah a kibawl theih nading ngimna tawh mipite pen a sap kik hi kha thei ding hi ci-in ah mipi pawlkhat in zong amau i upmawhna a genna uh zong om hi. Pyusawhtite i sapkikna tawh kizui in ah a genna ah pen no i inn takah ciahkik un ci-in ah hong gen uh hi mah leh mipite tungah lungmuanna hong pia zo mah ding uh ahi hiam? Pyusawhtite in ah amau i gamtat nop dan in ah mipite tungah ut bangin a gamta khutkhial in ah, tua bek tham lo sum ngetna cihte khawng pen a no a makaite lam panin ah bangci zah ciangin ah a mipite tungah tavuan hong la ding, vaipuak hong la ding ni uh hiam? Not vole man ziauziau cih bang a kipan om ahih manin ah mipite pen lungmuang zo lo ahi hi. Hih bangin a sapkikna hangin ah mipite in ah bitna a ngah mah ding ahi hiam ci-in ah mipi khat in ah ama i muhzia zong genna nei hi. Tamu myo pen mipite in ah myo kiteng ding hi, myo kikap ding hi cih thu le la om tak ciangin ah mipite galtai mang ahi hi. Tua bek tham lo SAC te le Pyusawhti te in ah pen mipite tungah sum ngen, tua bek tham lo amau i galkap dingin ah khangnote pen man in ah amau galkap ding a lakna cih bang teng hangin ah mipite khua sungah om ngam nawn lo in ah munbitna ah a taimang uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Network for Chin Community Development ci-in ah NCCD te in ah Thantlang Mindat Kanpetlet hih myone tengah pen galtai mipite tungah nek le dawn piakna, huhna piakna nei uh hi ci hi. Chin Pyine Thantlang myone Mindat Kanpetlet sunga khua kuate sungah pen mipite tungah May kha 21 ni le 26 ni kikal sungin ah nek le dawn piakna huhna nei thei uh hi ci-in ah May kha 26 ni-in ah suahsakna nei hi. NCCD in ah pen hih amau in ah mipite i khantoh theih nading cih training tentan zong a paisa 13 ni, 17 ni dong pen Tedim sungah neihna, bawlna nei-in ah tua bek tham lo hih Falam, Mindat, Thantlang sungah zong tentan piakna cih bang nei lian lo uh hi mah leh nek theih dawn theih panpihna antang sathau te pen a piakna nei theih uh ahi hi. Chin Community Development ci-in ah NCCD te pen 1995 kipan hih Chin Pyine sungah mipi khantoh theih nading a makaih kipawlna uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Kalay myone Kawlpi huam sungah biakna siasem evangelist khat pen meisik khakna hangin ah a khelang khat kitankhia hi ci-in ah kitheikhia hi. Tua bek tham lo a huhna kisam mahmah in ah media tungah kipulak khia hi. A paisa May kha 26 ni zingsang lam nai 8 pawl in ah Kalay myone Sisang khua ah a biakna siasem ahi evangelist Bawi Lian Fai pen Sekang khua le Setmuh zong kikal ah a paina panin ah meisik khakna hangin ah nasia takin ah a khelang khat in ah liamna ngah ahih manin ah ki-atkhiatsak, kitankhiatsak ahi hi ci-in ah tu-in ah hi leh pen Kawlpi a zatopi ah ama i liamna bainate a kibawlsan laitak ahi hi. Tua bek tham lo huhna zong kisam mahmah ahihna ama i sanggamte kinaihoite tung panin ah kitheikhia hi. Hih biakna siasempa ahih leh pen Falam myone Huibula lama Zatual khua ah crusade bawl dingin ah ama i kiphoihpih, ama i kithuahpihte sam dingin ah a paina panin ah Sekang khua le Setmuh zong kikal maw, Setmuh zong tun ma deuh in ah cycle sia khat huh dingin ah lamgei ah a tuakna panin ah mai a kikoih khat pen a taklam in ah sikka ahih manin ah hih panin ah a khe hong kitan ahi hi ci hi. Kawlpi zato ah kipuak pah in ah nitak lam in ah pen nai 2 sung bang kibawl in ah ama i liamnate ahih leh pen kitan loh phamawh, a khe tan loh phamawh ahih manin ah a taklam pen hong kitankhia ahi hi. Hih siapa Bawi Lian Fai pen kum 36 a pha khin khat hi in ah ama i zi ahih leh pen nau a pai laitakin ah kha 6 a pha ta ahi hi ci hi. Tu-in ah ama i liamna bainate dam hi mah leh zong ama i khe a tuh, khe dang khat a tuh pen a thuah nadingin ah pen tampi tak zong sum le pai kisam ding banah ama i zi mahmah zong kha 3 khit ciangin ah suak ding hi lai ahih manin ah sum pen kisam mahmah ahih manin ah a huh zozo in ah huh nadingin ah zong ama i naihuaite in ah pulak khiatna genna nei uh maw. Kawlpi lam pen Setmuh zong huam kim khua pen mai kithawng tam mahmah ahih manin ah mai zong a kisik kha zelzel thei mun kim ahih manin ah mipite pen paisuk paitohna, vaksuk vaktohna ahih leh SAC te omna peuhmah pen i kidop mahmah ding, thupi mahmah ding hi. A banah Zogam sung thuthang gen ding hi lehang, ZDF, Zomi Development Fund, ZDF makaite na pen nungin ah ZRA hong suakta Sutlam Khai, Dalkhai khuami, amau i lungdampihna tawh kisai in ah Dalkhai khuasung khempeuh an vak uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah a gan nih go in ah khuasang bup a vakna uh hangin ah Zogam khaino Cin Lian Khai in ah ama i genna tawh kisai in ah ZDF te kiangah a lungdamna lianpi kohna ci-in ah a ZOA Darkhai hausate le a ZNV a kipan maw ZRA te lungdamna hong ko ung ci-in ah makaite thupi mahmah uh teh a Zogam hong pal lun hamtang ding hi. Hih sullam khatvai tawh kisai in ah a paisa 2024 April kha ni 3 ni in ah Chinland Council te in ah pen Darkhai khualui ah hong pai in ah Khaicing Hall innpi ah a thugenna nei uh in ah tua hall ah om ahi Zomi nampi lan kisuang pen lakhia in ah balkek in tua cilsak uh ahih manin ah ZRA Eastern Command te pen a lungkim lo ahih manin ah a ciah nading lampi mun tuamtuam ah pang in ah Tauleng khuanawl ah kikap uh hi. Tauleng panin ah a Darkhai lam hong zuan kik ding cih a kitheih ciangin ah a sullam khai makaihna tawh ZNV ten galpanna om leuleu in ah kikap kidona om in ah sullam khai pen hong hingmat kha citciat uh hi. Tauleng kikapna ah Khumnuai khuami a kimat, a kiman kha tawh pen 2024 April kha ni 5 ni a thai ciangin ah kikhek ding cih bukphil ah kipaipih hi mah leh sullam khai pen hong pia nuam lo uh hi. ZRA in ah a matsak uh ahi AK 23 thau khat pen hong ngen in ah tua nong piak lai uh leh pen hih sullam khai hong kipia ding hi cih a ngetna uh tawh kisai in ah pen ZRA Eastern Command lam panin ah zong piak dingin ah kisawm hi mah leh April kha 13 ni in ah kikapna om kik ahih manin ah a lem nawn lo a suak ahi hi. Tua hi in ah hong pai toto in ah a Tonzang kido kikapna hong om in ah 2025 May kha kha kipat sungin ah maw ZRA ten ah Thahdo, CDF Thahdote mi li Nakzang ah hong man kha uh hi. Tua tawh kizui in ah pen May kha 23 ni CDF Thahdo, ZRA Eastern Command te i mat i theihsa mah bangin ah maw mi li le mi khat kikhekna hong nei in ah hih tawh kisai in ah ZDF te lam panin ah a lungdamna uh a lahna in ah May kha 26 ni in ah ganpi nih go in ah Darkhai khuabup khempeuh in ah ankuang umkhopna nei thei uh hi ci-in ah Zogam Khaino in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih CDF Tonzang Thahdo mi li le mi khat kikhekna hangin ah a Thahdote lam panin ah zong nasa takin ah ngetna zong tamveipi tak nei in ah tua hangin ah zong pen a kikhek thei hong suak maw. Tua lo Zogam sung thuthang gen luat ding om pak kei in ah tu-in ah a ban ah Pu KS Cin i thugenna le Pu Suan Kim i thugennate a banban in ah ngaito ni la maw. CDF Thahdote thupina, thupi ka sakna khat gen nuam bilbel ing in ah, tutung a Zogam salpha Sut Lam Khai hong genkhiatna tawh kituak in ah, unau CDF Thahdote in ah nget cih takin a nget uh ciangin ah, kal khat bang nget uh ciangin ah ka suakta hi a cih ciangin ah, Thahdo a kicite le Zomi a kicite kua hi a cih ka gen nop tha hong suak mahmah maw taw. Khangno, Thahdo a kici khangno zaw deuhte zong Tamu Khampat lam le Manipur lam a ten Tidim pau na theih loh hangin ah Tonzang sung a om ten pen Kam Hau upadi a zui le Kam Hau ngeina a zang Thahdo ten bel nak tel mahmah ding na hih manun ah, khat le khat zong na kihawm sawn un, Zomi le Thahdo cih thu pen a taktakin ah Thahdo kicih pen Cimnuai pan piang khempeuh Zomi cih hi leh Thahdo pen Zomi masa upa pawl hi zaw dingin kei muhna hi maw. Guite Thahdo cih khawng pen Zomi masa pawl, Cimnuai ah piang masa pawl hi dingin lamen ing. Tua mah bangin ah tutung CDF Tonzang cih kammal i zat tak ciangin ah mi khempeuh kitel lo in ah Tonzang myone bup kusa piuh kisa zel in ah, CDF Tonzang ahih nak leh Zo kampau khempeuh in support sawm in ah UZO te khawng in ah lai khawng a na suah zel khak uh pen a na khial mahmah hi in ah, i sanggampa Sang Suan Mung in ah CDF Tonzang cih ahih manin ah Zote khempeuh huam, Zomi bup cih thadah Zo teng zong huam lo hi cih pen hih lai pan gen nuam ing. Amah Zo kampau ahihna tawh CDF Tonzang support ngei nga ngamdang khawng panin ah UZO te khawng in na ut bang na pau ua leh, Thang Suan Mung sanga pilna a sang zaw mi tampi takte na vang uh bei ding hi. Bang hang hiam cih leh hih khut, i kona hi kei matan masuan khat pumpi cing lo khat i khemsa a, lawza khawng a man pipi, pilna sang pipi, pastor, PhD, MD, master zo pipi na ama i thugen um kha a na dian khak uh leh i minam sungah hong suksia zaw ding hi. Ka gen nopna taktak pen i CDF Tonzang cih pen CDF Tonzang in ah Tonzang myone bup huam het loin kei theih, ka theih khelh kei leh Tonzang myone pen 30,000 kim, 30,000 val deuh khawng kiphai maw? Mipum, mi phazah pen tua sungah sianggen mahmah leng a Zomi kici ding pen 20,000 val bang kiphai hi. Sianggen mahmah leng maw? A khua in ah Zo khua hi ta le, Thado khua hi ta le, khua 20 kim ta khawng bel um in cin. A diakin tutung CDF Tonzang in ah, Tonzang CDF a cih mawk hang in ah, Tonzang bup huam zenzen lo in ah, i pu i pa khang pan kipan in ah, Pu Kam Hau gam, Pu Kam Hau ukna gam teng Pu Hau Cin Khup khut sung hong tun tak ciang tua dan mah pai suksuk ahih manin ah, bangbang le tua i Tedim pau cih pen kuamah neih tuam a um lo in tua lai in zong in ah, ut leng ut kei leng, deih in deih kei leng, Thado ukpite, Zo hausate, hih Tuimui Haicin pan zong, Guite kual a ci zong um, tuate Paite Kusa a gen zong um, tua ukpi gukte thukimna tawh Tedim pau, eima pau hong piangkhia in ah, zat ngam loh nading le maizum nading le kidaiseh nading le a nei tuam a um loh lam hong phawksak ahih manin ah, hih Thado kampau ten zong no CDF Thado in ah, CDF Tonzang khawng a thu a la tel lo a na va huh mawkmawk uh a leh sialpi lo kuan tawh kibang lel ding, si lel ding in ah bangmah khiatna om lo a, no bangmah khansa khuan a ngah ding hi zenzen lo na hihna uh. A CDF Tonzang i cih ciangin ah tua Zo kampaute amau a danin hong la ta lailai ahih manin ah, no a ding pen bangmah lametna, na tangtun nading um lo ahih manin ah, gentehna in ah no pen Tamu lamah KNBA, Kuki National Burmas ci um in, tuate TDA, Thado Defense Force Army hi a khat um, tuate bang pen PDF Zoland te tawh kizopna nei, tua ciangciang pen senpi lai maw. Ang CDF Thado a dingin ah no i na naingan zi sep nading, lumu zi na sep nading uh pen Zomi a kicite lo tawh bangmah hi thei lo ding hi. Bang hiam cih leh Tonzang myone sungah i um lai in ah Kam Hau upadi, Kam Hau ngeina tawh kisuan ahih manin ah, a Manipur lam le a Tamu lamte a dingin bel zong ki-ukna tuam khat hi ahih manin ah, a Tonzang gam sung a dingin ah a diakdiakin Zomi a kicite mah tawh na kipawlkhop theih kei uh a, itna na neih theih kei uh leh bangbang bangbang i sem zong a sialpi lo kuan tawh hi lel ding hi ci. Tutung a CDF Tonzang ah na kikapna uh pan kimu in ah, ahi hangin ah Pasian in na note sungah na lungsim uh, ei sanggamte mah hi ve e cihna lungsim hong neihna tawh sutlam khai bang kikhek ding deihtak mah in ah na tungsiahte uh na nget uh tak ciangin ah Chinland Council pan paikhia ding hi ung na cih liang ciangin ah hong kikhek a cih pen ka lungdam mahmah. A hangin ah Thado thu pen gen taktak hi leng, Zomi movement i sep tak ciang Zomi movement a kici in ah tua e Thado e, Zo e, bang e, tute pen a kinawl khin hi peuhmah lo, a sungah kihuam khin hi in ah, a tomin gen mahmah leng kum nuai bangah inn 300 pha in ah Kuki deih le Thado deih um nai ve uh a. Ahi hangin ah ZCD hun lai in ah Pi Cing Ngaih bang bangin hong van mahmah ci mai ni maw. Tua banah 2020 election ah zong zawh i zawh loh hangin ah kum nuai pan Thado khua mah panin ah Pu Thang Za Mang in ah MP hong lui ahi ve maw. Tua bangin ah Zomi a kicite tawh nainganzi lansin uh pen no a ding pen Zomi kicite mah tawh na lettuai ding uh pen lem mahmah zaw. Tua banah NLD hun lai in ah Pu Thawng Khua Mang Hangken panin ah kum tampi tak NLD MP hi in ah ZCD te tawh an kua an keu um khawm hi in. Kawlpi ah zong ZBCM ten Zomi madawk teng pahtawina sungah Pu Thawng Khua Mang mah zong hong pahtawisak hi. Tua ciangin ah Tamu a MP Pu Thawng Khua Hau USDP party pen tua zong Thahdo mah hi a. Tu laitak a NLD MP ahi Pu Sang Thei zong pen Thahdo mah hi. Ka gen nop taktak in ah i upna i mual, gentehna in ah Manipur ahih leh a mi zong tam na hih manin nation khat in paita na hih man tua pen piahtana kei. Ahi zong Kawlgam sunga Tonzang myone sunga om Thahdote taktak in pen Zomite na do uh sangin ah Kam Hau ukpi hun lai i pai ngeina bang pai le i nainganzi sep dan pen ei a ding lem mahmah zaw ding hi ti tutung pen thupi hong sa mahmah ing. Hih thu Tedim pau pen i common language ahihna a thei lo ta dingin ah tu mahmah zong Tulsa ah Pu To Thangte khat amah historian khat mah hi in pil peuhmah in amah zong na na thei ding hi in ah tutung Sun Lam Khai tungtang Zogam salpha tawh i sanggamte hihna tuak tawh hoih taka nong kihek un ah, bangci a ki-it ding lo ngal a ei teng mah i kipumkhat lo ding pen piang thei lo a hong musak hi. Bangbang le Khalkhate in ah Zingcungte khawng zahtak in to i kai kei sam hangin ah na en en leu cin amau in ah bang tawh hong huai a, ei ditantra a sui ah cih khawng tawh hong khem ziau in tua ahih leh amau Khalkha Thantlang sungah ei dan mah in Zotung, Zophei, Lautu, Senthang, Mi E cihte khawng tua dan ditantra a sui ah ai ke miu nuai suh miu khat pia ding cih khawngin a sem mah uh hiam? A sem um le CNF ten a deih mah uh hiam cih i kansak ding thupi hi. A ei a ciangin ah tua dan a hong deihsak a kinei napi in hong khenkham hi maw? Tua pen en tel kha lo i hi man ah ei a hamsia. Tun zong Falam ah buai cih taka buai. Tua pen en kumpi dan a na na mukha maw? Tua pen hehpih huai, ei a hehpih huai mahmah hi hang. Hih nainganzi le sipuazi lumu i sep ding i kip i pamte et kul mahmah hi ve. Tua bang hang hiam cih leh unau Thahdote hi ta leh Zo hi ta leh nidang pek pana amah hih ukpite i khut sung mah pan tua mah hong kizuisuk, hong kizuisuk hi veve i cianga tuate langpanga na i sa bang bangmah hi thei lo ve maw? A thu um na um khin a i cianga tua i cianga kidai seh lo zaw dinga hanga gentehna in ah, Tedim pau i thukim nadingin Zosuan taten i common language i kip theih nadingin cin ah a thukim zong Thahdote mah, Zote mah, Guitete mah hi. Tua ciang Pu Pum Za Mang in zong a khualzinna ah, Panglong masa ah inquiry committee ah a paipih pen Thahdote nih, Zote nih cih bangin ah amau khuahausate amau ukna sung paipih in ah tua ukpite mah tawh na a kisem khawm dimdiam hi in ah Khalkhate pen i hong cihcih i hong gengen pen na tel theih loh uh hangin ah a bang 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 ta zong tu laitakin ah Zomi cih pen ut a ut i ut kei a i hi a i hi kei zong pen hun hong paipai leh tu laitakin gentehna in Khalkha sungah Khalkhate amau huam sungah Khalkhate Lai a ci zong Laimi a ci zong a kua hiam a kithei lo hi ve. A hiang a kigawmna uh Laimi hi in ah a tua Laimi teng sungah teng suk leng a kua teng hi peng hiam cih a kitel lo zah dong um. Tua mah banga gentehna in ah miu nuai suh khat peuhpeuh in Laimi ka si lo, Lai kan si ci hi leh a minam sung kilemna um thei lo ding maw? Laimi hi keng, Lai hi cih bang dan na um thei tuan lo. A Lai lian a lawhna a um mah bang uh a, a Laimi zong a lawhna a um. Tua pen kammal lawh dan hi lel in ah tua pen i telsiam ding hi in ah tu ciangciang amau Laimi ka si lo, Lai bak ka si cih bang um thei sam lo e amau sungah zong maw? Tua i ciah ei zong Zomi hi keng Zo i cih movement pen a ciang khat maw taw pilvang ding kisam mahmah hi. CDF Tonzang in ah Tonzang bup huam lo ahihna CDF Thahdo in zong pil mah pilvang huai takin ah tua CDF Tonzang khawng tawh kipawl a Chinland Council nuai khawng pan a Zogam ngalkapte khawng maw taw i do khak le zong tua dan a kisik a Sun Lam Khaite khawng tawh kikhek theih nadingah a mapang lam a kilem theih nading i sanggamte mah tawh hong it zaw veve ei cia i ma pankhop theih ding pen khangnote. Tua Hangken pana mihaupa Pu Benjamin banginah ZCD pan mekuang a lui nuam mah hin maw? A lemtang lohna teng tawh aman Sin party pana mekuang a lui hi. A beisa hun a ka gennopna inah amaute tawh sanginah a Zomi kicite mah tawh an nek tui dawn, a naingan yi, lumu yi, sipuai yi, i kizopna ah amau lo tawh kihi thei khol lo hi. In Pu Zozam pil veve ka sak a, tu ciang ciang Zomi sungah, Zomi i cih cianginah tampi huam hi maw? Zomi sungah Sizang kampaute pil, a pilna khat gen pak leng. Pu Zozam banginah ka pa inah thu hong gen inah naingan yi nasep sawm le Sukte tawh kilem sawm in, Thahdote tawh kilem sawm in, Zote tawh kilem sawm in hong ci hi ci ei ve maw? Tuate khawng naingan yi siam mahmah na ei ve maw, Zomi sungah. Tua ei mah banginah bang bang le ute naute pilvang huai mahmah hi. CDF Tonzang hi ta le, CDF Thahdo hi ta le, CDF Thahdo bang pen CDF Tonzang inah, Tonzang ci pongmawk in a sungah sem pen khat le nih khawng hi inah, amau ai tua ma nei hi lailai. Bang bang hi mawk ding maw, tua tawlan ci i sepsa man a ngah i lawh ding bang hi mawk ding maw, tua Thahdo sanggamte bang pilvang huai. Tua TDA a kicite bel, Thahdo Defense Force te bang bel, Zoland tawh kikopin phadawm lai maw, naingan yi muhdan tawm khat sensang zaw deuh. CDF Thahdo cih ngawngaw bel a khiatna hong om vet lo. Sialpi lo kuan a kuan ngal do zel, si zel lel ding, i do kuate, ZRA te hong hi zel lel ding, si zel ding, ngah ding nei le en bangmah ngah lo ding. Hansa kuan ngah leng Chinland Council pan hong pai ding, tua pen a neng khat pen CDF hong pai, tua CDF Tonzangte kuate i cihte i Sangsuan Mungte mang zel ding. Tuate Sangsuan Mung thapia a awng awngte zong pen bang hang hiam cih leh hih khut tawng khat inah, khut tawng khat i khemsa no zu i ZO bup inah, tua bang statement khawng na tho uh leh hamsiat mahmah i minam sua kitap khapna piang zaw ding ei ve maw? A taktakin aman a Zote, a Zo movement hong sem nuam in Zote hong it mahmah le CDF Zo hong ci ngiat ding ahi ve. Ahi hang amah CDF Tonzang ci napi, Tonzang i cih leh Tonzang myone sungah kuate tenga kua teng om hiam cih pen seh thum suah seh nih pen Zomi a kicite hi mawk ahih maninah, a tutung Thahdo CDF te pen thu muh kong sakna le kong zahtakna maw? Tua ahih maninah hih mi khat inah hong tok nawi nopna, i minam kikhensak nopna thu hong gen tak ciang tua dan inah a pang pan inah kihih nuam pahpah i hih leh ZYA ko zong, ZYA kipawlna pen khuaza val um ahi ve maw? Tun zani hiam ZYA General Headquarter pana lai hong kithoh pan ve, tuitu ma mawtaw kilak pen. Tua bang dana a thupai zia in ki-in dimdiam e, lungsim sau taka na kingaihsun. A yang a CDF Tonzang i cih tak ciang Thang Suan Mung CDF Tonzang ci napi, Tonzang bup huam lo. A huam loh banah a Zo kampau teng nangawn huam lo in. A tua pen no a Zo kampau teng inah UZO, UZO a kici pen United Zo Organization pen kum 60 kim phadek takta i ve, India pan hong kipan maw? Tua khat inah hih naupang melmawl songtat sat gam ak ek lawng gam khat i thugen khat peuh ei Zote hong kisim maw, ei Zote hong kisim maw i cih ziau tawh no UZO khawngin, ahih kei leh ZBA khawng statement nong thoh ziauziau uh leh, lawmte pau leh hih pen Rehoboamte i kumpi sep sunga, mawtaw thungaihsun thei lo mimawl khat in mipilte hong khem ziau tan tawh hi dingin na vang uh bei mahmah ding. Zo sunga politician ahi kei leh pilna neite mawtaw tua kong piang nam CDF Tonzang a kici pih man Tonzang bup peuhmah huam peuhmah lo cih pen hong theisak nuam ing. In Thahdo cianga leuleu ah a toma hong gen mahmah leng Thahdo kici pen Cimnuai pan a piang masa pen pawl kihi in, ahi hanga India ah amau nation khat ah hong ding zo sen a om ci mai ni, a tengkana hong omte Kuki bang pom zo phial tua pen piahtana nawn lo. Ahi zong tua ka gen nop pen CDF Tonzang, Tonzang sunga Thahdo khua, khua 22 a um khuata neuneu khempeuh adingin nainganzi lumu hi bata hi na sep nop uh leh Zomi a kicite lo tawh na din khop kei uh leh no a ding pen bangmah khua suak zo lo ding hi. A gentehna in Tamu khazai sunga omte bang ahi leh bel zong thu tuam khat ci mai ni maw. In bang hang hiam cih leh Tonzang sunga Thahdote pen tangtawng pek pan ukpite, Hau Cin Khupte tawh an ne tui dawn khawma ki-um, Hau Tedim pau pian theih nadinga a recognize zong Thahdote mah, Zote mah, tua pen kidai se lo ding, kei a hi cia, kei mipi i tan theih nadinga i hih ding hi zaw hi ci. Tua ciah a Thahdo suan ngiat Tedim kampau sungah a dil a dil um ahih maninah no hih Kuki cih khawng tenah, tua beh na hih leh Kuki capa, Kuki capa na cih loh ding uh pen tua thupi mahmah hi. A hanginah hih Zomi a pom sungah Thahdo Kuki suan beh le phung nak tam lua mahmah inah amau a genkhia nawn lo bek hi. Bang hang hiam cih leh khang sagih, khang guk, khang giat nak tam peuhmah hi. Ken bel a dang tampi gen kei, mailamah beh ahih leh tuate ahi cih hi nawn lo leuleu inah minam bup level a i pai tak cianginah mihing khat i right khat, ama hih nopna khat zong kisam. Maphit mani a hih loh phamawh, ut lecin ut ta kei lecin na hih loh a phamawh pawlkhat um. Tua tak ciang ama i mihing khat i right khat pen kisimmawhsak thei lo hi ve. Gentehna a tun a tua bang beh dan tawh inah tuate beh ahih leh Zote hi ve, Zo na hi lo na hiam tuate leh mi ai pa khawng ci kiko pahpah ding. Gentehna Pu Thomas Tuang bang Lianzaw ahi ve maw, Lianzaw tawtak a ci zong um ahi ve. Lianzaw na hih leh Zote hi teh cih dan, nation building ah tua dan kammal kizang thei lo ve. Ama i right khat hong um ve maw, tua khat, unau Zote zong tel un la, Kuki capate pawl zong tel mahmah leu cin ah. Gentehna Haukip ahih manin Kuki hi teh, Kuki hi lo na hiam cih dan um thei lo. Ama right khat, ama i kipuakzia khat na um leuleu ve, democracy hun ah maw. Ama pomzia khat na um lai maw. Tua tak cianginah Congluai cih khawng tun zani a zong Doctor la khat bang Congluai bang pen Tonzang pan ahi ve maw. Congluai ci leng Thahdo bulpi mahmah hi napi, amah Tonzang pan pian Tedim kampau inah aman Zomi pom e. Tua pen ama right khat hi inah Congluai na hih man Thahdo hi teh cih bang a um thei lo, minampi lungsim ngaihsut siam mahmah kul cih pen, CDF Tonzang thupi hong sa ing, hong zahtak ing. Tua pen mailamah i kalsuanna ah Pu Zo Zam inah hih US hong pai lai inah UZO ten na tutpih hi. Na tutpih inah Pu Zo Zam i cih tak cianginah Zo Zam a ci Zam Cin Pau ahi ve maw. A min Zam Cin Pau, a man Zo behlap. Tua hi leh tua a Zo pen Zo ham a zat mana mah Zo a kici hi lo ei maw. Tua i tel thei ding. Zo i cih cianga khua a musuah lo a pai khe ngei lo ten i mun dang i pai tak ciah a Zo cih pen amau a ding na sak hanah Zo pen keimah a hong lak, ko a hong laksak hi, ei a hong tuk hi cin. Tua Zo sim i cihcih tenah amau kammal pa Zo a ci pen no Zo kampaute khia hong sin tektek kul vet lo a, a pu a pa khang pan Zo ci a na zang ahi ve. Tua in amau identity Zo ahihna. Tua leh no tawh bangci kikop thei, Zomi hi ziau, man ziau. Aw, ei bek Zo i hi lopi, Zo suanta i hi lopi. Amau hi sim i cihte te zong a pu kha bang ci no. Zo cih kammal i zat theih nadingin. Wa, Zo kual pekah kammal tawin kuamah pai ngei vet lo, ko bang maw, kam pai ngei vet lo. Tua simte, Zo pen ko a hi, a cici ta ding gen nuam ing. Zomi bup lek lakah lai a gelh masa penpen dinga kilam Zo khang tangthu a kici Captain Khup Za Thang pen Buanmante hi inah, a awkaih in Sihzangte hi. A yang a beh pen Hangsawk hi. A yang aman Zo khang tangthu ci. Tua hi leh amah Zo hamzang ahih mana amah Zo a kici hi lo hi, ci hong gen nuam kei ve. Hih Zo thu pen maw, a nei tuam a om peuh lo. A yang inah kammal dan pen Zo bekbek i lawhna mun um vencin, a yang a mi tawh zong i zopna hun um vencin. Tun pen i paizia pen Zomi keng, Zo hing cih tawh ei i kilailai pen i thahat thei ngei lo ding maw. Min zong tua dan mah i Zomi i ut kei mawk leh a masa penpen ah Zo tawh kipattet ngei vet lo sanggam Lusaite kiangah complain i tet masak kul ding e. Zo, Mizo ci nawn kei un, ahih kei leh Zo raw cihte khawng amau Lusaite pen thahat uh ciah amau hong pat hi inah, a Zo pa lo tahtah teng i hong patkhiat hi zaw lai ahih cianga tua pen Zomi um lo, Zomi kei Zo pen ko ahi i cih nop zenzen a i leh tulaitak Mizo gam state khawng pen i kankuat ding, i kankuat kul ding hi. Tua pen pilvang huai mahmah inah na khat peuhpeuh i sep tak ciang tua mailamah ei a sahat ding teng bek mah hi hang. Tua ahih maninah Pu Zozam amah pen thuk laite hi inah tu ciangciang Zomi sungah zong pil uh ahih maninah ong i cia ong hi ziauziau kawikawi in mu. Ahi ziau kawikawi kawi uh hang tua CDF Tonzangte bang ngongtat sam lo ahih maninah a pilna uh mah ong hi zel hi. UZO te kiang, UZO a ong hawh inah khatvei ong pai inah bang hiam cih leh UZO te na bang na dong hiam cih leh bang hang ko UZO te lai bawlbawl a bang hang a sang a kisin lo hiam a cih cianga ei pen sapi zin cimuh tawh kisai pen kumpite nong phal loh sawt khin ta hi. Ahi zonginah me nong piak uh a me ka ngah hi leh ei Tedim Tonzang a dinginah nidanga a om ngeisa Tedim lai mah i sin kik zawh nadingin hanciam ding hi ci. Tua a khiatna in Tedim lai cih cianginah nang a hi lo, kei a hi lo, kuamah a hi lo, Zomi a kici teng a hi ziau a cihnopna hinah tua pen Pu Zozam thupi ka sakna. Tua tak ciang ZNDP, Zo, ZNRDP maw, Zo party pen, Zo party na koici ngah thei ding ka hi uh hiam cia dong ngei na hi ve maw, UZO pan a man bang ci dawn hiam cia no hi Zo party cih pen ko Sihzang party ong bawl le ong tua tawh kibang hi ong ci ziau ei ve. I gen nopna kitel thei lo lua inah Zo hi Zomi a pomte na Zomi i cih tak cianginah i nation, nation nim hi ziau lel tua hi. Tua sungah Zo kampau um hi cia ong kisansak hi ei ve. No i ngaihsut cianga la Zo phot piatana kei a Zo a hianga a Zo la len khin tuan lo Chin mah va cip phei koi veve. Ai cianga laklawh gawp ai cianga a Zo movement in la pai zo tuan lo ding. Zo Chin la ci koi a bang ci khangluite pau la sawhbawl pipiang gawp ni ciangina mi i phak nadingin i u i naute tawh kitawng lianga hua lai-a kampau i kitel vet lohpi khawng Zo puan vo dial khawng va silhsak kei hanga maw tawh tua pe khawng tawh bangmah i nai ngan zi lan sin pen bangmah kitangtung kenteh ci pen kong muhsakna hi maw, kong hehpihna hi. Zong ko zong ko thei nute nong ko le zong a ko khan hi mai ningina a diakina tun gentehna Khalkha tena CNF tena nai ngan zi zong sem ahi ve. I zong lungdam mah inteh association ngah nading cih khawng ai kei le ei kupai o so kon miuh khawng pe ding cih khawng tawh hiam mah inteh. Tua hi le CNF ten miuh pe thei ding ahi le bang hang amau ina a omna Chinlung miuh cia bawl thei uh hiam? Amau thu a pe thei hi mawk le thuk lai sangpi hong teng kik nuam hi lai. Tua hi le amau tua dana hong khem nuam ahi le bang hanga amau sungah Senthangte khawng, Lautute khawng, Marate khawng, Zotung Zophei cihte khawng bang hanga tua dana hihsak lo hiam? Tua pen itna hi lo a, i kitapkhap ding hong deihsak man hi lel peuh hi lel ina tua pen bangmah menna om lo hi. In CDF Tonzang le CDF Thahdote na muh zia uh pen CDF Thahdote pen Topa lawnna ci ding hiam? Sanggampa Sutlam Khai tungtawn in sanggamte na nget cih takam na nget uh, kal khat na nget uh ciang hong khek thei a cih pen note sungah Zomi na hihna uh ai kei le Zomi na ci kei uh zong na langpan loh limlim ding uh pen note a dingin manpha ahihna Pasian in note sungah hong lutsak hi. Thahdo Chronicle laibu a gelhpa Doctor Khup Thang pen Congloite hi na, ZBCM ding ding hi hang cia khutpi a mek masa pen pa i maw? I tel dinga Doctor Khual nong thei lai inteh. Hi lamte na hi dana hong bawl pen ei ZBCM ding ding hi hang cia deihtaka a lungkim masa pen Thahdo Association pana, Thahdo Baptist Association pen Doctor Khup Thang hi. A yang ina i cih mah bang ina Zomite pen panmun le kamsiam ngai lo ahi man ina Khalkhate na zo ziau ina na lehtai ziau ina ZBCM tai khe napi ina amah ZBC ah GS na sem kha hi. Tua bang tangthu nei hi hang ka cih nopna hi. Pu Thawng Khua Mang zong Thahdo hi. ZBCM innpi ah Zomi madawkte pahtawina amah zong kihel hi. Hangken mihaupa Pu Benjamin zong mekuang a lui sawm hi ZCD ah maw. Tua tak ciangin ah Pu Thang Za Mang zong Kumnuai panin ah me a lui ngeisa khat hi, a ngah le a ngah lo a tuam. In ah Pi Cing Ngaih Mang zong van cih tak a hong van khat Kumnuai khua hi. Ka gen nopna ah Zomi a kicite tawh na lettuai muh uh, na sisat muh uh pen no a dingin ah a lem pen hi cih Thado CDF te tungah thupi kong sakna le CDF Tonzangte in ah ngongtat zaw lo in ah maw taw, thaui thautang cih khawng pen i khan tawntungah khuapi khawng thaui thautang tawh ki-uk zo ngei peuhmah lo ding hi. I uk zo ngeingei lo ding, mi a ku khawnga i sanggamte i taih hang la kitaih zo ngei lo ding. Kitaih zo ngei vet lo ding. A tawntung kuaman hong huh zo ngeingei lo ding. Tua pen eimah tuisa kibuak kha thei hi hang. Midang tam gen nai kei ni. Lasu khuapi ah mihing 3000 a si khuapi pen a lulu in paikhiasak lel hi. Tua ahih manin Zosuan tate i umkhopna sim le mal um lo a, Pu Khua Cin hi ta leh Pu Pum Za Hau Cin Khup ten uk a, nuai-ah nuam taka a kua Thado Kuki aw bang kici um lo, Tonzang tate pen kipum khat unla, ZRA EC pen na do uh sang bangci ei na semkhawm thei ding ci na hi kei vua leh, hih lai-ah khut, ka kona hi lo, amah ahi mah in khut kitan khat, matan masuan khat i kampau khat tawh Zomite kipawlna pipi khawng, UZO, ZBA te khawng statement na thoh ziauziau uh le pen, gentehna in kigenteh. Ken Simon Pau Khan En te, Bishop Lian Khen te khawng bangmah thei lo khan ka khem zeuh tawh kibang ding ahih cianga, no pen na mai, na pilna uh mung maizum huai zaw ding hi ka cihnopna. U Thang Suan Mung pen ka cihnopna, amah minam khat makai dingin amah zong kiphit sam lo ve maw, kiphit sam lo. Minam bup a dinga. Tua ahih cianga aman CDF Tonzang cinapi in ah Tonzang bup huam lo banah aman a ngah nading um lo ci, ei Zote a hi in ah, ei Zote hong kisimmawh hi, hong cih ziau tak ci, no Zote in pen ZRA te ei simmawh na ci ziau ei ve maw. Nunga Ku Khen i gen gawp dan a bang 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 le Tonzang cih khawng, Tedim gen nai Tonzang cih khawng hi a no Zo teng bekin na neih sawm mawk ua le a dang teng seh sum sua seh nih pen a Zomi pom teng hi ven. Ua, a naulak aw, a tawmbing aw, a bang aw, el khuazen a mi um pen no a tua pa pen Zo beh hi, tua teng Zote hi cih ziau khawng tawh a Tonzang pen na ukcip sawm ua le i Zomi sung, i Zomi sung, i Zosuan tate sung pen lem vet lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomi hi sim na cih cih tua Zomi a cih pen, Zo cih kammal a zat uh pen Zo a cih theih nadingin ah, ua, Phaitu khawng, Lungtak khawng, Hiangzang khawng a va pai a Zo cih kammal a va sin hi peuhmah lo hi. No khua na muhsuah loh man ua tua a Zo pen eima a hi a ci kha bek hi uh teh ci. Kipumkhat nopna maw, kipumkhat nopna. Tua UZO President luite khawng zong Milun a maw, Tuithang khawng, Kaptel khawng, ya Suangsang khawng, Ngalbual khawng ah Milun tampi tak a beh mina, tua beh na hih leh tua na i cih ziauziau pen i namneu lungsim, i namneu lungsim piang thei vet lo. Tua ahih manin ah bangbang le CDF Tonzang le CDF Thado pen tawmkhat CDF Thado pen sialpi lo khuan ah kuan kha pakin ah a hiang Topa a lungsim a na lawngin mu ing, lungdam mahmah ung. Sanggampa Sut Lam Khai tungtang ah CDF Thado pen lungdam mahmah ung. Na ut ZRA a lut un zong ci tuan keng, na lut nop kei zenzen uh a langpang lo bekin ngamta un. Gentehna TDA, Thado Defense Force pen amah Zoland tawh amau kithuzakna nei den ahih ciang a tua pen piahtana lo, tua ciang hoih mahmah lele. A hiang Thang Suan Mung le CDF te i command nuai a ngal va do vo cih ziau khawng a va kuan kei in, thu le la tel lo a na hih tau ciang na sanggam khat uh bang khat uh cih khawng kap kha ding hi uh teh. Thado sungah zong baite beh tampi tak a om mah bang Cikha khawng ah baite beh tampi tak om hi. Gentehna in i Zomi masa sungah i Pu Tun Khua Pum ci i lawh ngakngak bang baite te hi. A hiang Tedim kampau hi ziau lel hi maw. A hiang in ah Vaiphei kampau hong om ding a, Thado kampau hong om ding hi. Tua hi leh a koi a kigawm thei pen ding i hih ciang hiam cih leh Zomi a kigawm thei pen ding i hih manna Zomi a kici ngeungau hi hang cih tua teng hisak ni in ah. Mailam ah CNF te i khemkhemna tawh i hih nolh loh nadinga khuttawng khetawng khatpeuh leltak i movement khatpeuh i khemna tawh organization pipi khat, kipawlna pipi khat statement khawng i thoh pahpah loh ding zong hih lai pan kithum hang. Topa'n Zomite thupha hong pia ta hen. CNF tenah a sum uh tuiphum, US a tuiphum kipawlna, khamtung, ei lam khamtung mite, Chin Pyine pan khamtung mite a dinga pawlpi lian penpen CBC USA. Pawlpi bekbek 111 pha in a, sia bekbek 168 pha. Tua tenah sum uh a neih bangbang uh mimal a kidong tawh sawma khat tawh a hih bangbang a ngah zahzah uh million 12. CNF tenah tawlanzi a dinga a lu uh kum nih vilvel a uh lu uh tua pen million 12 sum a tengin gen ning leng teng za le teng 20. Tua teng za le teng 20 lakah teng 5 pen CNF te khut sung tungin ah a dang khempeuh mangthang. Tun tua pen INDEF a kici web khat in ah Kawlpau a siang gen ahi ve. A hiang a siang genna bel amah pen a kua hiam cih Facebook ah ka dot hi in ah INDEF contact ka bawl leh hong etsak uh in ah hiang hong thuk lo maw, tu ciangciang ka message khak pen hong etsak in thuk kei uh in ah. I theihsa mah bangin million 12, million 12 i cih pen amau zong a kaihkhawm hun uh, INDEF te i genna tungtawn hi leh a kaihkhawm hun uh pen 21 pan a kipat uh 23 kikal hi in ah. Amau CBC USA pen makai 22 pan 26 tam hi in ah. 22 pan 26 tam ah CBC pen, Baptist pen GS tawh kipai ahih cianga, GS pen 22 pan 26 pen Reverend Doctor Ciau Lian Thang hi in ah. A president pen Doctor Roland Van Bik hi. Tua ma lianin kua in makai a kuate cih pen i pawlpi hi lo ciah ken zong va theihpih lo. Ka Google search sin le mu lo, Facebook ah ka zon le mu lo, amau history dan ah ka zon le mu lo. Ahi hang a sum vai lian a a buai taktak a mimal a a kilawh cianga, a Halkha lai, lai holh lai tawh a kikhah ngei sate ah maw, a buai lian taktak pen KKG supporter te zong pa ci, CNF makaipite pa, CC makaipite pa, supporter pite pa, a pa ding hon khat tawh, tua cianga a CBC sunga minister te, a pa ding a kisai zaw deuhte, tetsai a makaite ci ni. Tua in nasa taka close zaw la kikum uh hi tuak. Amau i khahkhiat lai pen lai holh tawh hi in ah, Khalkha lai tawh ahih cianga ken ka sim cianga tampi tak ka tel ding tawh kibangin, ahi hanga genkhiat ding dan haksa zaw deuh. Tua hang ciang amau khahkhiat statement pen bel no na sim kik un la, a theiten hong gen sawn kik zaw un la, amau khahkhiat statement zong om in ah. Tua in cinopna, tua million 12 vai pen amau zong buai cihna hi. Bang hanga buai hiam cih leh, pawlpi 111, US a gam 27, state 27 a om uh in ah, pawlpi 111, minister Pasian nasem sinsen 168 te kipawlna sunga kum nih vilvel a don uh million 12 a tun a banna kithei lo. Teng 5 bekbek CNF in ngah cih thu ahih cianga, tua hanga amau zong buai in ah a vai uh veng thei lo. Nung deuh a Zomi Nam Ni a Khalkhate YouTube pa khat tawh, Reverend Doctor Ciau Lian Thang in ah interview bawl in ah, ka ngaih leh tua lam tam gen nuam lo ahi ve. In aman a genna pen keima hi ci ahi ve. A hang zong a gen ciang keima hi a cih theih ding zah khat a bang om hiam cih leh, Doctor Ciau Lian Thang pen 22 pan 26 tam, amah GS. Tua ciang keima hi ci nuam. Ahi zong bel a sum man pen 23 cih hi kawikawi ahih cianga a genna uah palaipipa pen Bawi Lian Mang, Salai Bawi Lian Mang hi-in ah, amah zong la phone kisam thei mel lo, Dubai khawngah om mai ta cih neuhneuhte khawng om in ah, a tua teng bel ei tawh zong kitam sai lo. Ahi hang ei tawh kisaipi bang om hiam cih leh, Pasian thu um kisa pawlpi Pasian nasemte ngiat i makaihna tawh sum a don uh hi-in, tua pen amau bel a ngim masak uh bel Min Aung Hlaing kap nading hi-in ah, a huampi a ngim masak uh. Tua ciang a don kipat lai un ah hi leh, ZRA pen khatvei khawng sim pan ahi ve, don kipat vua maw. Tua lo pen tua hun lai ciang ahih leh CB le CC cih om nai lo, a don kipat vua. CB le CC cih om nai lo in ah ICNCC sungah a om lai ciang uh hi in. A sumte uh pen bang ngimna hipi pen hiam cih leh, a lungsim siang taka amau gen theih ciang pen tawlanzi a ding. CBC USA Pasian nasemte lungtang bel en thei khin lo. Ahi a i theih ciangciang le a gamtatsa ciangciangte uh, Doctor Chum Awi te khawng en a huampi thei e. Tua hi ciah tua i theih ciang, i muh ciang pen en a dang tampi tak a buppi a en thei lo. Ahi a i theih ciang pen Doctor Chum Awi i cih pen Zomite muhdah cih taka muhdah khat i cih ciat ahi ve. Tua bang zah khat mah a biakna sungah pen nainganzi bek a lut man vua, amau tuni dong ciang pen CBC USA cih khawng, Laiholhte cih pen tuiphum sung hi-in ah a tamzaw. Tua mah bang biakna sungah nainganzi bek sem ngiat uh. Nainganzi bek sem ngiat ahih cianga tua pen 95 bang kitel bang cianga pen Zomite hun tua pen by understood, by law hi tuak masa kei in ah. Tua bel i gen zel dan mah, Doctor Gin Khan Khual Landan in tel pen in um ing. Tua lo a dangte pen Doctor Simon Pau Khan Ente zong tel ding ahi a, amah pen MBC ah om khin in ah, a mun a phual lian ah pen Doctor Gin Khan Khual. Tua in tel penpen in teh a theih beh nuamte ding zong dot beh thei in cin, ahi zong a huampi a Doctor Chum Awi te khawng, CNF te khawng limlim in ah, ei pen huat ci taka huat ang pong. Tua ci tua mana 95 khawng a zong pen a na hial mah ZBC sungah kitok gawp ahi ve, tua pen Chum Awi ci uh, tua pen Chum Awi. Tua hi cianga tun amau pen eite hong huat ahih mah banga a sumte uh a ngah sunsun teng ngate pen koici dan lian a en zang cih pen thei lo. I theih penpen ahih leh a sumte uh a ngah khit teng ngate pen a tam penpen ZRA dona zang ding cih pen kilang mahmah. Bang hang hiam cih leh a galsim uh 22 khit limlim a galsim uh pen ZRA bekbek hi zen ahi ve. Tua hi cianga CNF te a dinga amau gal thupi penpen a ciapteh uh pen ZRA hi ei guai. Tua pen teng nga bek a ngah loh hi zenzen leh poi mahmah ding. CNF te galsim pen a pawtte na a sim ngeungeu pen ZRA. Online ah ZRA a mitphiat taih puh, a mitphiat thoh puh cia a khawn bangci na sum a dot uh, a nget uh, tua pen ZRA. Tua lo a sim a tham a a do pen bel CB hi na. CB sungah a diak a Mara kim a kinak do zaw deuh. Matu Mindat a zong buai uh. A yang Mara kim ah Laileipi khawng kinak do zaw deuh. Tu nai zong kido san lai uh. Tua lo a kisap leh Rihkhawdar khawng zong pen CB, CNDF in Salai Peter Thang in a gen dan a bat leh amau zong vei mahmah. Cihnopna bang om hiam cih leh CC in pen, a kei leh CC cih ciang a min ngaih lua in a maw, CNF mah ci lel ni. Bang hang hiam cih leh CC cih pungvang CC a zong CNF makaite mah hi in maw. CC cih ciang pen en a CC a zahtak a, a CC pen a tihmat piuh tawh kibang e. CC pen a kibawltawm hi in maw. CNF zong kibawltawm mah. A yang CC sanga a CNF pen in Zomite hong su limlim nuam ahih cianga, tua cianga Zomite hong su tangtang nuam pen mah siang gen pahpah leng hoih zaw. Tua cianga CNF ci zaw ni. Hi na CNF lian in pen midangte pen bel a langtang a nuai le amau de zumhuai lo ding. Mara khawng a nuai uh ciang vua a mawhna zong ahi ve. Refugee ka hut uh pen na that hi ba nia khawng va ci e. Ta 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 cia da protect kibawl maw. Amah CNF pen Min Aung Hlaing sang sia zaw e siang gen leng. Zomite a dinga Min Aung Hlaing sang a sia zaw liang pen CNF ahi ve. Min Aung Hlaing pen Kawlgam bupi thuak hi na, CNF pen Mara le Zomite thuak ahi ve. A dangte tampi takin thuak lo khol kei e. Zotungte khawng zong bel tua Facebook tunga a bangcia numei nupi khangno lai ci ni, nupi ai nungakpi ai le zong ta bel en thei khang ina. Khat in a genna bang hi le bel an mano na a sak det kei pen bang hiam ci le, ama CNF om ina, CDF om ina, CDF Zotung, CDF Senthang, CDF Hakha, CDF cih dan a om ina. A tua le a CNF ciang a tam lo sam lo i cia amau pen CNF gal a sim uh ciang kenan 1000 bang pai ai leh. A nasia penpen Tonzang ong sim to teh. A taktaka tua Tonzang tawh amau khat zong kisai kilkel lo ai ve. Bang ci leh Salai Peter Thang gen banga ei mun tetak om ding. Amau tun amau mun zong a luah kim zo lo. A huampi amau pen CNF te pen Thantlang le Falam. Aia Thantlang gamah Mara zong tampi tak om ding. Tua hi cianga tua pen i mun ciat theng zo leng cih thu hi na. Amau pen a mun uh Thantlang zong la zo lo, Hakha zong la zo lo, lakzawh khat zong nei lo. Ahi hanga Tonzang ah galkap om kiau se aih cianga tua paulap a, amau a taktaka a sim nop piu pen Tonzang galkap hi lo e, Tonzang galkap pen tam lo e, gentak lo e. Ai amau sim nop pen Zomi tena thau tawi lo ding hi phot ai ve. Muslim tena thau tawi a gam sung vuah Muslim khanlawh nang pian cianga a gam sung a mun le mual vua pen mi a hat pian ding a om leh nam tawisak lo, thal tawisak lo, sakol neisak lo. Nam thal sakol nei kei leh tua leh amau pen amau le amau ki-uk ding a kithawi ngam lo ding. Tua khit cianga siah tampipi piasak, siah tampipi piasak leh tua leh amaute pen nawngkai sa ding a suak ciang Muslim suak. Tua hanga Arab gam khempeuh hih Asia Minor suk khempeuh Muslim a pian mangna pen Christian masa na penpen mun pen Muslim a pianna pen nam tawisak lo, thal tawisak lo, sakol neisak lo. Tua hun lai cianga nasia mahmah i ciang maw, galvan neisak lo ai ve a baih no a, tua cianga siah tampi piasak. Tua dan liana tun CNF ten zong Zogamah hong paito ina a lutna ciangciang uh bang hi. Thau tengteng, thau tengteng khin. A teng khit ciang inn tengteng leuleu. Inn tengteng ina tua cianga Zomite limlim ahileh dan pia sum tampipi tak kipiasak. Tua pen Muslimte gamtat dan le CNF te hi maw. Tua cianga Muslimte a diakdiak ISIS te gamtat tawh a kisut mahmahna tampi tak om. Kei ISIS tawh kisutna bang om hiam cileh Tonzang ah galkap hiam, palik hiam, civilian hiam thei keng. Nih le thum gal le lu hileh kilawm Tonzang a nang uh ciang nang zo lo hileh kilawm CNF te pen a tul val a paito ciang maw. A nan zo lo ciang vua a thaute uh nusia ahi diam, a bang diam koici dan thei lo cio. Tua pen i theihsa mah banga cyclone shelter a cihna mah tua mun inn sungah a puanpite uh tawh kitun kei ve ua. Tua pen gal lel ahi ve ua tuate pen. Geneva Convention, leitung bup kipawlna war crimes a om loh nading cih ngimna ah gal lel khat thau tawi lo khat pen kaplum lo ding cih thu ahi ve. Amau bel kaplum in kicua mahmah lai inah video a lakkhia. Tua hi ciah tua pen bang om hiam cih leh tua CBC te sum dondonte pen Rihkhawdar, Khawmawi cih khawng, Thantlang khawng kinakzat kha man nai lo e. Amah tuam 12 million pen a lompi a pai hi inah. Tua lak pana million 11 le lang pen Dubai khawngah, numei khawngah a tuamtuam a munmunah na tung ding ci phot o. Tua pen pawlpi sum hi lai. Sawm a khat sumte. Koi lai a tun a banna kithei lian lo. Dubai lam a tampi tak pai. Tua sumte pen, tua sumte pen biakinn sungah kikhia ding tangteng ahi ve maw? Pasian nasem cia, Pasian thugente sum hi inah, sum siangtho kici ahi ve tuate pen. Tua ding tangteng pen Dubai lamah sum guten na gu ahi ve maw? En tua cia CNF ten a ngah sunsun pen teng 100 le teng 20 pana teng 5 a ngah sunsun, teng 5 le 40,000 khawng ngah uh. Teng 5 le 40,000 khawng ngah sunsun teng pen tua in depth te genna maw? Teng 5 le 40,000 a ngah sunsun teu pen war crimes, Saikalong ah mi kaplupna kizang hi mawk ahi ve. Bangte kikaplum, thautawi lai kikaplum maw? Hi dek suai lo, let miauh khinsa hi ding ahi ve. Tua hi kei le civilian zong hi mai thei lai. Thau nangen a neih le neih lo kimu lo ahih cianga civilian zong hi kha thei ding. Let miauh khinsa khat video zaih tangial kapna a CBC Chin Baptist te i tithe sawm a khatte pen Tonzang ah thautawi nawn lo, war crimes nasep nadinga video zaih a kapna uh a sum a zat uh a cian sunsun tua teng. Tua ciah Pasian in awi vet lo ahi hite pen. Pasian awi vet lo ahih cianga tua khit bang ciang pen million 12 mang ahih ciang ci uh inah, tua in depth te na genna maw? Million 12 mang mawk ahih ciang ci inah million 25 project nei to leuleu. Tua hun taktak ciang bel mite buai ta. A neih sunsunte amau pia khin ta e. A hau om ding, a zawng om ding hi ta ahih ciang mate mi khempeuh hau tuan lo e. Tua ciah a neih sunsun a piak hi mawk ahih cianga a inn bill a cin mialmial khit cianga cian lai a pia zong hi mai ding. Sawm a khat teng a kholkhol teng a pia zong hi mai ding. A sumpi ting teng a khol teng zong hi mai ding e, ka tuamtuam hi ding e, tua en a veka thei lo. A huampi a bel CBC cih khit nungsang pawlpi kem sia 168 om inah pawlpi 111 om cih cianga pen tuate i sum pen koici koici a dong zong tuate i sum pen biakna tawh kisai sum ahi ve. Maw? Mi thah nading nam hi lo. Saikalong shelter sunga mi a kibu kei, thau a tawi kingkeng lo, a khut hi banga ahi kei, ang hehpih in, ong kap ta si in a ci keite. Deihtaka va kap lum mawk. Tua sumte koi pan pai? CBC USA, CBC USA, Chin Baptist Churches USA. Minister, 168 minister. Churches, 111 churches. General Secretary, Reverend Doctor Chau Lian Thang. President, Roland Van Beek. Where the money, all the money coming from? From all the believers, the Baptists, the believer who proclaim Jesus as their personal Savior. Where all the money coming from? We don't exactly see, but according to the in-depth press, we see that the minister collects those money. We see that the subcommittee collects those money. We see that it took 2 years to collect the $12 million. But God is not very pleased with that treasure. That treasure belonged to God. That treasure belonged to the ministry. That treasure belonged to the minister who served in the gardens of God, who served in the vineyard of God. But instead of using those financial for the ministry, for the glory of God, but it was being used at least to kill either innocents or maybe military unarmed. But that's a clear violation of the Geneva Convention of 1948. That's a clear violation of war crimes. Therefore, God is not so pleased with the CBC USA. That's why they are not, even today, unable to relocate the $11.5 million, only 500,040, $54,000 are being used to kill innocent, to burn houses, to annihilate towns and village. That's barbarians. That's really bad. It's ugly. Now CNF gonna claim, "Oh man, this ZRA, you know, they are border guards." Sure, CNF are more border guard than ZRA. What about border guards? Think of the border guard. 2008 Constitution gave a room to serve in the border guard, and there's a several border guards in country, but you don't see in the Northwestern Commands of the Min Aung Hlaing military. You don't see that. There's no border guard in Chin State. So CNF is not a border guard. ZRA is not a border guard. But CNF has a very good special relationship with Min Aung Hlaing, even when they fought against the Mara people. From the back, from the front, at the front, Mara. At the back, CNF. At the back, CDF. At the front, SAC. At the middle, Mara people. Those money, those support, those financial coming from a believer who proclaim God as their savior. Therefore, this is very serious. This is dangerous. Not only dangerous for the CNF, the CBC. This is dangerous, very dangerous. Therefore, please, please stop coming to our land, our region. CNF, you guys have your own regions, Thantlang, Halkha. CB, you guys have your own regions. You guys have captured your towns. Congratulations to that. Mindat, Matupi, Kanpetlet, Paletwa. No, sorry, Paletwa to Arakan. Well, Falam. But what about CNF? What town have you been capturing? There's no town. Tonzang, well, Tonzang, do they even have a military person there? Just a few, maybe 10, 20, 30. But you guys coming up to the Zoland for how many time? 15 time? Now you guys even stationing in our land? That's a violation. A violation of the Zomi people who do not invite the CNF. Therefore, CBC USA should think and reconsider the financial support you've been contributing into. Those are being spent to kill civilians, being spent to burn houses. Stop coming to our land. Stop coming to our region. Hi na, ngaihsut huai peuhmah. Zomite pilhuai sam, khuak zong zat huai peuhmah. A hang inah CBC USA cih pen pawlpi sia vilvel 168, pawlpi bekbek 111. Indiana pawlpi bang hileh 3000 bang member nei. Dr. Chumawi pawlpi bangin bel 300 khawng member nei. 300 pan 3000 kikala member om zihziah hi ve. Pawlkhat khatte bel 300 zong a pha lo bel tampi om. Ahi zong tuate pen Pasian um a cite hinah, tuate pen Pasian nasem a kicite kipawlna hinah, tua Pasian nasemten subcommittee nei in, tuaten sum a don uh kum nih vilvel a don uh pen million 12 a ngah uh hinah, tua lakah Pasian in awi vet lo i cia million 11 pen mangthang. Dubai khawngah leng zualzual kawikawi. Tua a mangthang lo sunsun teng nga teng pen Zogam a kizang ahi ve. Tua hileh tua a mangthang lo sunsun teng nga teng pen Zogam ah a tamzaw kizang ding cih pen ken kizo ka hi ve. Bang hang kizo den ang gen khit veng maw. Pawlkhat a lungkim lo zel om ding neuh ciang ua tawng sin pia lai leng bang hang kizo ka hiam cih leh, nih khat pana nih thum kikala sum don teng uh million 12 hinah, million 5 pen piak khat a thau puaisa takhiang kipia hi ci ahi ve ua. Ahi zonga tua pen amau a lah ding uh khat zong nei lo e. Tua ciah tua pen thau puaisa teng kipia takpi mah maw. A tunga thau puaisa pa si hi ci khong tua le si lo kik khai zong amau bel CCOC ci pen zang uh kai ciah maw. Si zel, si lo zel, si kik zel ai phial zong e. Cihte pawh pen maw a uk nam ngiat uh e, hih laiholhte pen maw. Tua hinah a thau puaisapite zong si ci zel, si lo ci zel, si ci zel khong hin cin. A hang tuamtuam ci hinteh. En theihpih lo. Ahi hang i theihpih sunsun pen bang hiam cih leh amaute inah million 12 ngah uh. Tua a ngah uh million 12te lakah million 11 le lang pen Pasian awi vet lo. Tua lakah million langtang teng nga le tul 40 teng pen a tamzaw a ki-ap hun uh pen 2023, 2023. Tua sumte pen, tua sumte pen Tonzang a kizang lian le kilawmsa kai ve maw. Tua sumte pen Tonzang a kizang lian le a tamzaw tua kizang le banga zang uh. Galkapte a kap uh pen amau thukim ai ciang tua pen ei mawhsak thei om lo. Ahi hang Geneva Convention ei ah thau tawi lo civilian khat ahi zong, civilian lo ahi zong thau tawi lo khat, letmiau khat a thum khat pen video zai a kap tangial uh pen, tua pen CBC USA te i support hi cih pen na khuak in a sang thei hiam? Na bil in a za thei hiam? Na lungsim sungah ZRA muhdah luat man bekbek tawh tua bangte a za thei lo ding na kithawi lai hiam? Hai lo kei un. Zomite hai lo kei un. Bang hang hiam cih leh Nui U Tawlan Yi a cih pen a taktak, a zuau hi lo, a taktak man lua. Tua zah khatin CNF in Zomite om loh hang phamawh sa lo, tua pen zong a taktak. CNF in Zomite pen, Zomi kicih ding pen a thuak a thuak zo lo. Minampi khat a nation building i neih ding pen a thuak a thuak zo lo. Tua hanga hong sim thapai uh. Tua hanga protect bawl e. Den ai gen. Mara a kap ding cianga, ei refugee hu hi na, tua pen a refugee pen na that hi na cih khong tawh va hi. Aw, SAC te kianga RPG tua teng hih ve vua, drone a sang thei penpen te nong huh ding uh hia? Huhna va ngen kei. ကျွန်တော်တို့ ဒီ RPG ကို တစ်ချက်လောက် နည်းနည်း ကူညီပါလား၊ လက်နက် နည်းနည်း ကြီးတဲ့ဟာလေး ကူညီပါဦးလား။ ကျွန်တော်တို့ ဟို drone တွေ လိုချင်ပါတယ်၊ ကူညီပါဦးလား ဆိုတော့ SS ကို ခဏခဏ ခေါ်တဲ့ကောင်တွေက ဘယ်သူလဲ။ အဲ့ဒါ CNF လေ။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဆိုတော့ သိထားဖို့ သိထားသင့်တာ ဘာလဲ။ စဉ်းစားဖို့ စဉ်းစားသင့်တာ ဘာလဲ။ နွေဦးတော်လှန်ရေးဆိုတာ အမှန်ပဲ၊ လူတိုင်းခံစားတာ။ ဗမာပြည်မှာ ရှိသမျှ လူတိုင်းခံစားတာ။ ဗမာပြည်သားမှန်သမျှ၊ ဇိုမီး၊ ချင်း မှန်သမျှ ခံစားတာ။ ဒါပေမဲ့ CNF ဆိုးကျိုးကိုကျတော့ ဘယ်သူ အများဆုံး ခံစားသလဲ။ ဇိုမီးတွေပေါ့။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ Mara ကို protect လုပ်ပြီးတော့ ဒီဟာ ဟိုကျောင်းကျောင်း ဒီကျောင်းကျောင်း တိုက်ခိုက်တဲ့ ပုံစံမျိုးနဲ့ အဲ့ဒါထက် ပိုဆိုးတဲ့ ပုံစံမျိုးနဲ့ Zogam ကို ခဏခဏ လာတိုက်တာ။ ZRA Eastern Command ကို ခဏခဏ လာတိုက်တာ CNF ပဲ။ ဆိုတော့ SAC ဆိုးကျိုးတော့ လူတိုင်း ဗမာပြည်သားတိုင်း ခံစားတာ။ CNF ဆိုးကျိုးကိုကျတော့ မရနဲ့ ဇိုမီးတွေက ကောင်းကောင်း လှလှပပလေး ခံစားတာ။ နောက်ထပ် မခံစားချင်ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် တိုက်ခိုက်မှာ တိုက်ထုတ်မှာ။ အဲ့တော့ မင်းတို့လည်း သတိထားပေါ့။ မလုပ်နဲ့ဆိုတာ မလုပ်သင့်တာ မလုပ်နဲ့ပေါ့ဗျာ။ CBC USA ကလည်းပဲ သိထားသင့်ပါတယ်။ ဘုရားအလိုတော်သာ ရှိတယ်ဆိုရင် ဘုရားမျက်နှာသာ တွေ့တယ်ဆိုရင် 12 million က CBC USA ဆန္ဒအတိုင်း SAC ကော ဇိုမီးရွာတွေကော မီးရှို့လို့ရမယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားအလိုတော် မရှိတဲ့ခါကျတော့ 11 million ခွဲကိုတော့ ဘယ်ရောက်မှန်း ဘယ်သွားမှန်း ဘယ်မှာ ဖုံးကွယ် ဘယ်မှာ ဖွက်ထားမှန်းကို မသိတော့တာ။ အဲ့ဒါ ဘုရားအလိုတော် မရှိဘူးလို့ ပြောလို့ရတယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ CBC USA ဆိုတာ သခင်ယေရှုကို ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အဖြစ် လက်ခံပြီးတော့ အမှုတော်ဆောင်တွေ နေနေတဲ့ အဖွဲ့အစည်း။ အမှုတော်ဆောင် 168 ပါးရှိသော အဖွဲ့အစည်း။ အသင်းတော် 111 ရှိသော အဖွဲ့အစည်း။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ဘုရားအလိုတော်သာ ရှိမယ်ဆိုရင် ဒီ 12 million က ဒီလိုမျိုး ပြဿနာ ပေးမှာ မဟုတ်ဘူးဗျာ။ ဆိုတော့ CBC ကလည်းပဲ တောင်းပန်သင့်တယ်။ အကယ် ဇိုမီးတို့ရေ sorry ပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားအလိုတော် မရှိဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားကို မေးမြန်းခြင်း မလုပ်ဘဲနဲ့ SAC အတွက် နာမည်ပေးပြီးတော့ ကောက်ယူရတဲ့ ဘဏ္ဍာငွေ အသီးသီးတွေကို ပျောက်ဆုံးသွားတာ မကဘဲနဲ့ ကျန်ရှိနေသေးတဲ့ 5 သိန်းကျော်ကျော်ဟာ ဇိုမီးတွေ နေရာ ခဏခဏ လာဖို့အတွက် အသုံးပြုမိတဲ့အတွက် CBC ဘုရားအမှုတော်ဆောင်အနေနဲ့ တောင်းပန်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ အပြစ်ဝန်ချသင့်တယ်။ ဘုရားဆီမှာရော ဇိုမီးပြည်သူလူထုတွေဆီမှာရော အပြစ်ဝန်ချ တောင်းပန်သင့်ပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ CBC USA ဆိုတာ ဘုရားနဲ့ ပတ်သက်တယ်။ ဘုရားနဲ့ ဆိုင်တယ်။ အမှုတော်နဲ့ ပတ်သက်တယ်။ အမှုတော်နဲ့ ဆိုင်တယ်။ ဝိညာဉ်နဲ့ ပတ်သက်တယ်။ ဝိညာဉ်နဲ့ ဆိုင်တယ်။ သမ္မာတရားနဲ့ ပတ်သက်တယ်။ သမ္မာတရားနဲ့ ဆိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဇိုကမှာတော့ ရွာသူမီးရှို့ဖို့၊ တီးတိန်မီးရှို့ဖို့၊ ပြည်တော်သာမီးရှို့ဖို့ဆိုတာ ဘုရားအမှု မဟုတ်ဘူးဗျ။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ CBC အနေနဲ့ သတိထားသင့်တယ်။ သတိထားသင့်တယ်နော်။ သတိထားလည်း ထားစေချင်တယ်။ Okay. Tuni pen i gen nop zong tampi om in e, tuni pen tua zah gen ni maw. Okay, lungdam e. Van Bik mawhpuaksak uh. Palai pen Bawi Lian Mang, Salai Bawi Lian Mang maw. Tua tengah a gen uh bang om hiam cih leh, tunai-ah amau pen nasia taka Dallas ah closed door cih ciangah pen bang hiam cih leh, information pen public hi lo cihna hi. Closed door a cih ciangah pen thu le la peuhpeuh pen mipite zak dingah kikum hi lo. Kong kikhak, mipite in ngai lo ding, deihtaka kikum ding, tua thu pen i kikup khempeuh pen min thei lo ding,